Dagitoy akas pagsasao nga adda kadagiti linaon iti Biblia. Isu digitoy ti tayo pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan kadagiti so amin abanbanag nga adda iti linaon. Daytoy alokot iti pagbasaan. Kagsapay ko mata maala tayo, maadal tayo kadagiti kay papalan na iti adda asilaw. Ta iti silaw nga ibagbagana ya po nga Kristo idi silaw kadagiti panakaawat kadagiti isu amin abanbanag gapu iti panpanunot tayo ngagturong iti Dios. Kadagiti pamanetnet a mabasa iti Juan 8 iti 12. Ni Jesus kinunana manen nga rod idan akon kunana siya iti silaw. Isu nga isu na ti napudno asilaw nga ibagbagana nga haan nga awatan ni tinaduma at tao idi. Tay iti pagarupon dalang iti panakawat dalang silaw ang makita babaen iti matalaen. Ngam da iti kaya palawag iso kadagiti adda anan spiritual kakinuna na nga iso na iti silaw iti lubong. Silaw asumurot kanyak saan to abag na iti sipnget no diket adan to kinkwana iti silaw ti biyag. So kalita nga ibagbaga na ipalpalawag na iti silaw gayam iti biyag. Biyag kadagiti espiritu ngadda kada tayo ikutan tayo iso ngadda iti uneg tayo. Iso nga no amo tayo ti agilasin kailangan kadawaten tayo iti Dios iti nananay apan nakaawat digitoy akay papanan na. Iti mabasa iti Juan 12 iti 46. Siyak imayak asilaw ditoy lubong. Higita timbagbaga na idi na pong Kristo tapno amin amamati kanyak santo nga agtaen iti sipnget. Kaya iti bagbaga na nga sipnget digiti awan pa iti amuna ana Diyosa na sursuro adda kadakwada iti sipnget kadagiti panpanunot da dinadakes nga ugali dinadakes apag sasao. So di kita kabsat yan nga maawatan digiti dadduma tattao. So kailangan nga ibuksilan tayo gapu kadagitoy tapno umasideg kada tayo kadagiti nasaya at abanbanag. So di kita nga annadan tayo ken adaywan tayo dagiti dinadakes apan agpanpanunot. So di kita iti mabasa iti Piso 5 iti 13 ngem amin dagitoy abanbanag inton mababalaw da maiparangarang danto gapu iti lawag kaamin amalawagan agbalinda asilaw. So di gito malawlawagan itonggal tao iso dayta agbalin asilaw. Kaya nga sa awit isilaw iso manglawag no bayat itin tayo paningibkas paningisorsuro malawagan kadagiti panpanunot iti kaya nga sa awin gapu iti nagloryaan nga naggapu iti Dios digitoy sasao. Iso nga awatin yung kapsat kadagitoy akay papanan na kadagitoy napapateg in na ibagbaga gapu iti panagsagaba na po nga Kristo gapu kadagitoy palangi paawat na kadagitoy sasao abanbanag nga nagtao iti Dios. Kaya so wala nga ron itinapudno adalan nga po nga Kristo bauten digitoy asasao. So di kita iso ka digito kapsat napateg digitoy ken inak mo ti papaabot digitoy pagsasao tapno maawatan ni tunggal maysa nga maka anos ngagdengeg ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin iti sa amin. Amen.